tere tulemast vaatama koroonakarika finaalkohtumist. Selja taha on jäänud 14 matši, mille käigus vastasid 16 Premium liiga mängijat kokku 168 küsimusele, millest õige vastuse said 90, ehk senine õigete vastuste osakaal on olnud 53,6%. Selle ajuteragina tulemusel on konkurentsi püsima jäänud ja jõudnud meelelahutusliku, ent samas siiski võistlusmomenti eviva koroonakarika 2020 finaali Sander Laht FC Kuressaarest ja Gerdo Juhkam Viljandi tulevikus. Tere mehed! Tere! Tervist! No, teie mõlema vastamisprotsent on olnud selgelt kõrgem kui see 53,6, mis on olnud koroonakarika keskmine. Sander, sina oled madistanud seni Frank Liivaku, Roman Sovtšenko ja Märten Kuusega ning alati ühe punktilise eduga võitnud. Mis see edusaladus on olnud ikkagi? Metsik järjekindlus. Täna see toob ka edu. Sama järjekindlus. Gerdo, sul on selja taga edukad matšid Markus Jürgensoni, Karl-Andre Valneri ja Maksim Kuusjaga. Mis sul nagu nendest selline kõige lemmikum võit oli ja miks? Ma arvan, et Valneri üle. Ikka on tore ju 6-6 panna. Ma arvan, et see on peamine põhjus, et nii Eesti läks. On teile emmal kummal mõni lemmik küsimus ka senistest olnud, Sander? Jaa, mulle meeldis see 82. aasta MM-i küsimus ikka. See, kus Ungari mõlemal poolel pallimängu pani. Ungari mõlemal poolel ja pallimängu pani. See oli päris hea. Gerdo? Mulle endal nagu ei meenu, aga Kuusjevi eelmise vooru Venezuela küsimus mulle meeldis. Sellele vastus oli äge, vastuse välja leiutas. Arutelu ja kõik see. Sisemine monoloog viis sihile. Aga hüva, nüüd peate sisemisi monoloogi hakkama pidama teie, sellepärast, et finaalmäng täpselt samas formaadis nagu kõik muud kohtumised. 3 vooru, 6 küsimust mõlemale, kui seis viigis otsime lahendust lisaajalt. Loosimine ütles seda pohku, et Sander on esimene vastaja. Nii et küsimused FC Kuressaare kohta, Sander, sulle. Esimene küsimus. Millisest sinu meeskonna kaaslasest käib jutt? Fakt number 1, ta on 23-aastane. Fakt number 2, Kuressaare on tema Premium liiga karjääri 4. koduklubi. Fakt number 3, ta pole Premium liigas löönud mitte ühtegi väravat. Ossaraks. 23. Mis see sünni aastis peab olema, kui ta need 23 on? See on... Matega mul on alati suured raskused olnud. Kui ma nüüd matemaatika ei valeta, ei tohiks. 97 poisse meil ei tohiks väga palju olla. See on üks vanemaid mängijad meie satsis, kui ta 97 on. Pajunurm on 94, see on 97. Ja neljas Premium liiga klubis, jah? Jah, Kuressaare on tema neljas Premium liiga klubis ja ta pole Premium liigas ainsatki väravat löönud. Kui ta ei ole väravat ka löönud, järelikult on keskaitse või siis kaitsemängija. No kui ma nüüd väga mööda ei pane, siis peaks olema Marko Luka. On õige vastus, tõepoolest, Marko Luka see on. Ta on küll 96 sündinud, aga aasta lõpus, nii et 23 veel praegu seisuga. Aga jah, seal Karofeld oli ka muidugi lappis erinevate parameetritega, aga sul vist vedas, et sa tema peale ei tulnud. Ai, oleks Karofeldi peale küll praegu mängida. Ta pole nii paljudes klubides mängid ka ju. Ai, on ikka, ta on ju ka käinud Paides. No näed! Vahel on ikka hea, kui nii leialt ei võta neid asju. Karofeldil on 3 klubi, et ta sellega ei klappi. Nii, aga 1-0 eduseis on sul olemas, sest tõesti Marko Lukal on kirjas mängud nii Pärnu linnameeskonna Flora Kalevi kui ka Kuressaare eest. Nii, aga teine küsimus sulle. Sinu meeskonna kaaslane Rauno Tutk on Premium liigas esindanud lisaks Kuressaare esindusmeeskonnale ka Viljandit, Tartut, Paidet ja Pärnut. Millise linna esindus eest on Tutk pidanud kõige rohkem kõrgliiga kohtumisi? Nii, Viljandi lööme maha, seal ei mängi nii palju minu arust, mõned aastat. Tartus ta käis ülikoolisega. Ma mõtlen, kas ta käis selle bakalaureisega või käis ta ainult magistris mingisugused aastat. No ma arvan, et siin on kaks varianti, kas see on Pärnu või see on Tartu. Ma pakun, et Pärnu. Pakud õigesti, 120 mängu Pärnu, siis nii linnameeskonna kui vapruse eest, aga see, et sa Viljandi kiiresti maha lõid, see ei olnud kõige Viljandi on selles arvus, sest teisel kohal 99 mänguga ja Tartu alles kolmas 62. Kuressaare sa eelmise hooaega Paidest mööda. Nii, aga
esimesest voorust siis maksimumskoor sulle, Sander. Kerdo, millega vastad küsimus esimene kõlab sulle niimoodi. Samuti, millisest sinu meeskonna kaaslasest käib jutte? Ta on 24-aastane. Ta on Premium liigas esindanud ainult Viljandi tulevikku. Ja tema kõige resultatiivsem hooaeg nii väravate kui ka värava söötude mõttes oli 2017. Uhuhu. 24-ane. Kaks aastat noorem siis. Ja 2017 hooaeg, jah. Väravad söötud, mis ma mõtlen. Selle üks keegi, kes tuli. 2017. Mis on siis Premium liigas esindanud ainult Viljandi tulevikku? Pane Õunap. Ei, Õunap ei ole kindlasti Õunap, mille mõnada. Aga midagi pärast selle, alati võtad selle ühe nime pähe, kes Vessama tuleb, et sa hakkad selle ümber seal midagi mõtlema. Aga kes lõeb ära või kes söödab? Ma vist isegi tean. Ei usu. Ma pakun. Ma võin pakkuda ju pärast seda, kui sa oled ära pakkunud. Okei. Aga oota, ma võtan veel minuti. Mul isegi tuleb pähe, kes 96 on. Minust nüüd kõik näevad nii vanad välja, aga on minust tegelikult mingi 4-5 aastat paremat. 96. Ma ütlen Kristjan Kask. Ei ole, õige vastus on Tanel Lang. Tanel! Ma oleks ka Kaske pakkunud. Ah, ta on 95 üldse. Lang. No jah, aga juhtal pole siis ju 25 saabunud. Võt sead segadusse. Aga Kask Läks peaks nii olema ikka tublisti noorem. Jah, sellepärast mõtlesingi. Kask on vist 20 äkki. Nii, sealt nüüd punkti ei tulnud, aga teine küsimus, Viljandi tulevikku puudutama. Sinu meeskonna kaaslane Pavel Maarin on Eesti koondise eest pidanud 9 A-maa võistlust. Millise peatreeneri käel tegi Maarin koondise debüüdi? Millise Eesti koondise peatreeneri? Ja siin pole nii palju ongi. Mõni on, jah. Praegu on Voolaiden, seda oli Reim. Ja siis oli Päästane, või oli keegi veel vahepeal. Seda võik teada ikka. Oi, kurad, huvitav. Aga Täri oli ka mingi aeg. Oli küll, jah. Aga Maarin oli 12 pools, ma arvan. Aga ma mäletan, ma olin U21, kui oli Reim. Ma ütlen Magnus Pärsson. On õige vastus. Aga 2016 Balti turniiril Leedu vastu. Ja 2016 enamik oma koondise mänge Maarin ka tegi. Esimesed Pärssoni, järgmised Reimi käe all. Nüüd viimasel ajal pole Pavel enam koondisse õnnestunud jõuda, aga mul on tunne, et tulevikul on plaan ta koondisse tagasi aidata. Ei, see vaid saab kindlalt. Selge. Nii. Esimese vooru järel on Sander 2-1 juhtimas. Teine voor on Eesti jalgpall ning esimesed küsimused Sander sulle. Ma nimetan sulle 4 Eesti koondise ründajat. Tarmo Kink, Kaimar Saag, Vjatšeslav Zahovajko, Vladimir Voskobojnikov. Küsin, kes nendest on löönud Eesti koondise kasuks kõige rohkem väravaid? Nii, Voskobojnikov võib see kohe maha tõmmata. Priiti küsimus, nagu nii aru olen nii kindel selles. Ma ei tea, no. Vosko oli niisama tubli tõõrga ja selle ees ma arvan, et väga väravaid ei löönud. Kindlasti oli lõi mõned. Ma loodan, et ma ala ei hinda teda, aga ma ei usu, et ta nii palju lõi kui Kink või Zahovajko. Saag on ka midagi löönud, aga ta vist ka liiga palju ei ole. Rohkem ikka tuleviku eest löönud. Ne vaad. Seal ka kindlasti, jah. Ta lõi seal kuskil pääridel ka vist vahepeal. Oli ta seal. Okay. Nii, kui me siit võtame, siis nüüd Zahovajko ja Kink. Ma just ju mäletan, sa küsisid Kingi kohta minut eelkorda, kui üks kord varem ka see küsisid, ma lugesin selle peale selle Kingi ja artikli läbi, mis ta siin Sokkernetis üks peale tegi. No see oli eelmise aasta lõpus just juba. See oli puhas kuld, aga seal koondise väravaid kirjas ei olnud. Nii, Zahovajko ja Kink siis. Zahovajko oli ole vist nii palju mängi selle koondise. Äkki Kink on ikka rohkem löönud.
No samas Saho Vaiko ka üle aru ei ole. No ma panen Kink. Ei ole täpne. Tarmo Kingi arvel on 6 väravat koondises, aga Vjatšeslav Saho Vaiko on löönud 8. Vosko Boinikov 4 ja Saak 3. Okei. Okay. Et siit sulle punkti ei tulnud. No hea küll, pole hullu. Tõsi, ma küll, ma nüüd seda nüüd peast pakun, aga Kingil kindlasti peaks valikmängu väravaid olema rohkem kui Saho Vaikol, mul on tunne, et Kinkli valikmängudes vast rohkem. Mm-hmm. Tuleb meelde ju selles samas, selles hiilgoos valiksarjasta seal. Jah, seal tärtsutas kõvasti, jah. Aga hüva, siit praegu punkti tulnud, seis jätkult 2-1 ja teine küsimus sulle Eesti jalgpalli voorus. Henri Anier kuulub praegu Hollandi kõrgliga klubisse Go Ahead Eagles, kus paari aasta eest mängis põgusalt ka Henri Kojamaa. Milline Eesti jalgpallur on veel Go Ahead Eaglesit esindanud? Seda on esindanud Gerdo Juhkami peatreener praegune, Sander Post. On õige vastus, on õige vastus. Seda ma mäletan. Tõepoolest, Sander Post seal 2008-2010 mängis samas klubis ning seis on nüüd 3-1 sinu kasuks, Sander, aga Gerdol on Eesti jalgpallivooruga võimalik nüüd viikistada. Temale küsimused järgmised. Esmalt, Eesti koondisest kõige rohkem kohtumisi pidanud meeste esiviisikusse kuuluvad Enar Jääger, Ragnar Klavan, Marko Kristal, Martin Reim ja üks mängija veel. Kes see viies on? No tere tulemast. Seda me jääme siia arutama, seda me kahe peal isegi võibolla ei mõtle välja seda. Oh, ma kujutan ette, jah. Ei tea, ma arvan, et see vast ei ole nii väske, kui ma arvan, et on. See on ikka varianti on palju. Ei, varianti on muidugi. Ma see on kõva vendik olema, ei ole mingi... Kostja tahaks öelda kohe SAO-ga. Emal, kelle õpeta alati koolis, ütles, et esimene variant on alati õige, mis päev tuleb. Aga tea, kas siin korona tarikus kõik ehti piiroja on ka sõva vend. See nina ka tihti puru ei tea juhte talal. No ta mängis ju katkisi nina ka ja tal ei ole vähed. Ei, seda küll, jah. Mängis kõik asjad, katki ikka mängib. Korralik raudmees. Okei, aga ta pole ammu mänginud. Ma arvan, et keegi on tal järgi jõudnud. Mõtlema siilab. Ei ole, õige vastus on Andres Ooper. Ooperi poik. Ooper on kolmandal kohal pärast Reimi 157 ja Kristalis on 43, siis Andres Ooperil on 134 mängu. Seda sellepärast ma isegi selle suunas ei mõelnud. Ja kuues koht siis sellele viisikule järgneb Mart Poom, on kuuendal kohal. Nii et Koostjal ja on veel Poomini natukene minna, piirast peab ta vist möödas olema, jah? Kui ma õigesti mäletan. Hüva, seis jätkuvalt 3-1, Gerdo, sinu teine küsimus. Eesti koondis äärekaitsja Taio Teniste mängib praegu Norra kõrgliga klubis Bergeni Brann. Milline endine Eesti koondislane ja hilisemalt mõnda aega ka Premium liigas peatreenerina töötanud mängija kuulus Branni ridadesse aastatel 2000 kuni 2002? Oppa. Paistanud, Sander Laht ei tea seda kannustust. Ma isegi ei oska praegu pakkuda kedagi. Siuke purakas on jah, nagu pakkuda. Korralik asi. 2002 mängis seal, jah. Mul on üks variant, aga ma ei tea, kas ta välis ma mängis. Kuulus on ta küll Eestis siin jalgpalli maastikul, aga... Võibolla isegi nüüd tean. Oota. Oota, huvitav, huvitav. Finaali pinge ka peal vähe kuredi. Ai, ja lull. Ei ole, jah. Just on ikka nii kaugel veel välja, kui õnnetul põnnelik olla. Õpselt. Aga tahaks öelda selle nime ja ma ütlen, et see on Meelis Roobaki. Ei ole, ei ole. Meelis Rooba minu mõelest välismaal ei mänginud. Ei, ma mõtlesin. Urmas Rooba mängis FC Kopenhaagenis, tuli seal ka meistriks 3 korda, aga mis sa Sandre pakkusid vastuseks? Oleks Lemsalu pakkunud. Ka ei ole täpne. Õige vastus on Sergei Terehov. Terja. Norras ka mängin. Ma mõtlesin, et ta end seal Hagas on mänginud. Ei, ta enne seda. Teitur Thurberson läks Eestist ära Bergeni Branni peatreeneriks ja võttis põhimõtteliselt Terehovi kaasa. Ei tea. Kas see oli fakt, mida ta tõesti ei teadnud kumbki, jah? Ei tea. Olnud kuulnud ka, aga näed jälle targem.
finaaliks on siis mul keerulised küsimused sattunud. Seis on 3-1 jätkuvalt. Kerro, sinu kasuks. Ei ole minu kasuks. Vabandust, Sandri kasuks. Jaa. Aga see tähendab seda, et viimases voorus vahetame vastamise järjekorda. Kerro, küsimused tulevad ennem. Sul on vaja mõlemal õigesti vastata, et viigistada. Viige. Ja siis vaadata, mida suudab Sander. Esimene küsimus puudutab Sander Lahe lemmikklubi Madridi Reali. Ja küsimus on, mitu erinevat peatreenerit on olnud Madridi Realil alates 1. jaanuarist 2010 ja eksimisvõimalus on +/-1. Õige vahe, kolm numbrit annavad sulle punkti, kas õige või siis sellest ühe võrra suurem või ühe võrra vähem. Alates 1. jaanuarist 2010. Raisk, neid on palju olnud. Ja siis, kui mõni mees on mitu kordalt, siis see läheb nagu ühe mehena kirja. Aha. Ma hakkan lugema, keda ma tean, äkki, kes on olnud. Mourinho oli kindlasti peale 2010. Üks Zidane, kaks, läheb juba kahe nimelle. See oli mingi vend veel, seal vahepeal kolm. Mingi vend oli veel neli. Ei. Zidane, ma mõtlesin. Ma ei mäleta nime. Mind ka see reaal, ma teid ei huvita absoluutselt. Väga õige. Neli on kindlad. Mourinho oli ju päris mõnda aega, ka oli ju aasta kaks kindlad. Zidane oli päris kõik kolm seda järjest. Ja oli enne ka. See teeb juba mingi 5 aastat kokku. 5 veel. Mis summa juures sa oled juba? No, mingi 17 on siin vaikselt hakkab tulema. Ei ole. Aga ma pakkun äkki 5 ja 6 äkki võiks olla see number. Siis ütleb 6, siis on 4 raudselt. No, ma ütlen 6. Ja sa saad punkti. Õige vastus on 7. Aga punkt tuleb ära, sest +/-1 oli veel lubatud. Alates 1. jaanuarist on Reali peatreenerid olnud Manuel Pellegrini, Jose Mourinho, Carlo Ancelotti, Rafael Benitez, Zinedine Zidane, Julen Lopetegui ja Santiago Solari. Ja nüüd uuesti on Zidane. Aga 7 erinevat meest. Nii et see tuli sulle punkti, Kerdo. Seis on 2-3 sinu poolt vaadatuna. Ja nüüd teine küsimus üldise jalgpallivoorus, millega on sul võimalik viik majja tuua. Ma nimetan sulle 4 koondist ja küsin, kes neist pole kunagi mänginud maailmameistri võistluste finaalis. Ma kirjutan siia eilsele või siia paperile üles. Jah, see on sul läheb arhiiv isiklikku ja pärast raamat seina peal ära. Need koondised on, keda ma nimetan. Holland, Belgia, Rootsi ja Ungari. Üks neist pole kunagi mänginud MM-finaalis. Holland, Belgia, Rootsi ja Ungari. Just. Ei, Hollandist on küll mänginud. Belgia. Ungari oli ka kõvasti. Kõva saks kunagi ammutel aega tuli. Kuule, ta pandu ma vabandust. See on nagu eelmise vooru see Egiptus, Senegal, Ghana, Kamerun, mis on siin kõrval lahti. Ära sealt. Ei, ma sealtki vaata. Ära seda kontakti vaata. Vandumisega on see, et kui telepoissi saate alguses ei ole, siis kurat võib öelda. Aga see on selline nõme küsimus jälle, kus mul on 25% võimalus vähem välistasid ja mul on vähe suurem. Teise välistasin ka. Nüüd on 50-50. Belgia. Rootsi. Ma arvan, et Rootsi on kunagi. Kui Belgial olid ka mingid kõvad ennad seal kunagi. Ei tahaks mingit rutakat vastust anda, aga ma ikkagi tahaks ära vastata ja mõtlen, et see on Rootsi. Mõtlesid välja, aga mõtlesid valesti välja. Belgia oli õige vastus. Rootsi mängis 58. aastal maailmameistrivõistluste finaalis, kui nad ise seda võõrustasid, mängisid Brasiilia vastu, finaali kaotasid. Pele tuli esimest korda maailmameistriks. Ungari oli 54. Saksamaa vastu. Noh, Holland on 3 korda olnud. Aga Belgia on jah, parim võimus oligi eelmise MM Bronx neil. Nii et... Punkti ei tullut. Sander, sa oled koroonakarika võitja. Aitäh.
juhid 3-2, aga sul on võimalik ikkagi kaks viimast küsimust või teile muidugi ära, et me mängime alati lõpuni. Vastame ära muidugi, vaatame, mis tuleb. Nii, esimene küsimus. Londoni Chelsea tuli 2005 Inglismaa meistriks Jose Mourinho, 2010 Carlo Ancelotti ja 2017 Antonio Conte juhendamise. Mis asjaolu neid kolme peatreenerit ja meistritiitlit ühendab? Kõikide treenerite jaoks esimene Premier League tiitel. Seda ka, aga see pole nüüd see, mis ma siit võist vastusena tahan. Aga täpsene täpsustama. Mis ma siis siin täpsustama pean? Üks asjaolu ühendab neid tiitleid veel. Nende kõigi treenerite jaoks ja just neid tiitleid. Mm-hmm. Just nimelt selles klubis. Mul on hea vihjata vaata, et seda pinget enam ei ole. Nüüd ongi pinge maas, peaga enam ei tööta vaata. Nüüd on ju see vaikus on majas. Tuul uhu vaid läbi nüüd. Karikas on juba siin mõtetes juba peakohal. Ega ma ei oska seda, jah. Ma arvan täpsemini küll midagi siin öelda. Nad võitsid kõik tiitli oma esimesel ametiaastal. Esimene ametiaastal, okei. Okay. Et tulid suvel tööle ja kevadel olid meistrid. Kurat, kõvad mehed, noh. Loodame, et Kosovski on sama kõva mees. See on see no pressure peatreener. Jah, õige. Eesmärgid saavad kõrged olema. Nii, aga nüüd on sul võimalus siis veel ühele küsimusele vastust proovida. See puudutab maailmameistrivõistlusi, nagu oli ka Kerdo küsimus. Mitu riiki on võitnud rohkem kui ühe MM-tiitli? Vist on hea, Kerdo, et sa need eelmised ära ei vasta, tundub, et siit tuleb nulli ring, no. See oli küsimus. Nii, Brasiilia 1, Uruguay 2, Prantsusmaa 3, Saksamaa peaks ka olema 4. 4. Saime 4 kokku või? Mis me veel mõtlema? Äkki mõtlema kellegi veel välja. No see, need 4, mis sa oled üles lugenud, on õiged kõik, jah? Seda ma tean. Seda ma tean. Äkki Argentiina. Tiina Otto Maradona on ühe korra küll võitnud. Ma on ka kaks korda võitnud. Kes siin kõvad kantsid Inglismaa? Ei ole. Ma arvan. Mis sa kõrdu aine paksid kuus, mis on see viimane, või selle peatreeneritega vastasid kuus on ja. Mhm. Oled puutama ja vane. No ma panen 5. No, oleks pidanud ka 6 panema, 6 on õige, sest et Brasiilia on 5-kordne, Itaalia, Saksamaa 4-kordsed, Uruguay, Argentiina ja Prantsusmaa 2-kordsed. Lisaks siis Inglismaal ja Hispaania mõlemal 1 tiitel, nii et 6 oleks olnud õige vastus. Aga sellele vaatamata, Sander, 3-2 võit täna sulle ja koroonakarikas 2020 rändab Saaremaale Kuressaarde. Kui seda nüüd teekonda kokku võtta, Kerdo, ma küsin esmalt sinu käest, et illine neist matchidest nüüd kõige keerulisem oli sinu mõelest? Kas oli nüüd see finaal või oli ikkagi mõni muu selleks? Ma ei tea, no finaal kindlasti. Küsimused olid päris juhused väljakutsuvad. Aga esimene ka võibolla, et ma teadsin, et Jürgenson on tark mees, siis tõmbas võiks sabina sisse, et ma mõtlesin, pole variantigi, aga näed, tulin välja rongi alt ja siis panin finaali välja. Nii, Sander, sinu kas muurin seda, et ausalt, kuivõrd nagu tõsiselt sa seda asja nüüd võtsid, et kas nagu oli nagu mingi selline ärevus ja pinge sees ka või oligi fun, sellepärast välja paistsid, et sul on nagu lõbus, aga kuidas selle pinge? Väga, väga lõbus, ega ma mingi spetsiaalselt midagi valmistunud ei ole, mul õde muidugi, kes on kogukonna juht meil Kuressaares, tema käskis siin õudselt pingselt nüüd valmistuda, et ei, Sander, ikka pead, et Tuhkanen sai meil ju seal Delfi TV-s. Triki finaali ja siis ta keskis mul ka ikka, et jäi Sander, et sa ikka pead, et valmistu. Aga ei, ma ei ole siin midagi valmistunud, et tulin sellega peale, mis mul oli ja vedas välja see kord, ütleme nii siis. Juhkam siin elimineeris muidugi kõvad vastas, et noh, mul oli ka poolfinaalis oli väga kõva pähkel vastas, nii et muidugi Kerdo finaalis ka väga, väga kõva. Ja ma unusin, et mahlased küsimused olid ka siin finaalis ette antud, nii et... Jah, vahepeal natuke ikka. Ma lisajal oleksin küsinud seda, et mitu erinevat riiki on MM-finaalturniiril mänginud läbi aegade. 79. Natukene on.
Vot. Aga seekord siis koroonakarikale saame selle matšiga joone alla tõmmata. Kerdo, suur aitäh sulle osalemast. Neli vägevat matši. Sander, sulle palju õnne veelkord. Auhind on sulle tulemas. Me anname selle üle mingil hetkel, kui see, noh, meil see kõik võimalikest asjast võimalikuks osutub, see auhind peab ennem kohale jõudma, siis me peame sattuma Sokkernetiga kuskile mängule, kus ka sina parajasti oled ja noh, vaatame, et leiame mingi võimaluse, kindlasti see auhind sul kätte saamata ei jää, aga ma arvan, kõige tähtsam on see, et kui nüüd midagi imelikku ei juhtu, siis juba teisipäeval on Eesti Premium Liiga jalgpallurid tagasi palliväljakutel. Loodame parimat. Ja aitäh veelkord, aitäh sulle Ott, väga mõnusad küsimused, väga kift, suuke vahepala siin treenide ja muu elu ohele. No loodame, et 2021, kui teeme uuesti, siis ei tule koroonakarikat teha, et saab mingi muu nimega teha. See võib lihtsalt Viktoriini või mingi muu kariku nimel teha. Ja. Aga aitäh Kerdo, aitäh Sander, selline kallid vaatajad oli koroonakarikas 2020, champion Sander Laak FC Kuressaarest, kestvad kiiduavaldused ja ovatsioonid ning kohtume juba jalgpalli ülekannetes ja jalgpalli vaadates. Toetab Ale Kokk. Elus on maitset. Coolbet. Aus ja eestimaine. Tõmbame mängu käima. Rendiseadmed Rami Rendist.